Vise-Ministru ba Infraestruturas halo lansamentu primeira pedra ba projetu reabilitasaun estrada husi suku Beloi to'o Makadadi, Ataúro. Governu liuhusi Vise-Ministru ba Infraestrutura Júlio do Carmo hamutuk ho autoridade lokál iha Ataúro halo lansamentu primeira pedra ba projetu reabilitasaun estrada rurál kilómetru 13, hahú husi suku Beloi to'o Makadadi. Iha biban ne'e Vise-Ministru Infraestrutura husu kompañia ne'ebé governu fó fiar atu servisu tuir kontratu ne'ebé iha no halo obra ne'ebé ho kualidade. Atu dehan de'it ba diretór kompañia ho enjeñeiru ka project manager sira. Ita-boot sira manán tiha ona konkursu, ita-boot sira mak di'ak liu husi sira seluk. Tanba ne'e, hatudu di'ak ida-ne'e to'o remata. Hatudu di'ak ida-ne'e tuir kontratu no BoQ ka dezeñu ne'ebé mak iha. Labele fali di'ak ida-ne'e to'o de'it ohin de'it, depois ba oin, inan-aman sira dehan hanesan ne'e. Kompañia ne'e visi dehan di'ak, ternyata halo buat mós sabraut fali. Ne'e kuidadu, ne'e kuidadu didi'ak tanba. Ne'ebé, ha'u dehan, karik ita ohin halo, kontinua, ha'u ho ekipa, haree beibeik ita-boot sira-nia projetu. Tuir beibeik. Ohin mai ona, ba oin mai beibeik. Iha lansamentu ida ba projetu husi Beloi ba Makadade, ha'u-nia kompañia Ligatada mak sai vensedór ba trosu segundu, kuaze 3 kilómetrus. Ita asina kontratu iha novembru tinan kotuk 2024. Husi ne'e kedas ita-nia obra la'o kedas ona. Obra la'o signifika ita mobiliza ona materiál mai, kerikil, rai-henek ne'ebé mak ne'e ita mobiliza ona ba tau iha terrenu, bee-dalan sira-ne'e komesa ke'e ona. Iha fatin hanesan, Prezidente Administrativu Ataúro informa, sira prontu atu kontrola kompañia ne'ebé governu fó fiar hodi reabilita estrada ne'e, hodi bele finaliza tuir kontratu ne'ebé iha. Estrada ida-ne'e, trosu ida-ne'e, importante loos ba Makadade. Tanba ita iha produtu barak husi Makadade, atu transporta mai iha ne'e, tinan barak. Estrada ne'e loke foufoun, ema bá-mai di'ak loos, husi kompañia Hidayat. Maibé tanba 2007 lori tempu naruk ona, no ohin ita tama iha reabilitasaun. Agradese ba nonu governu, ne'ebé mai ho esforsu lalais de'it, bele hahú ona prosesu hotu-hotu, no lakleur de'it ita bele iha ona projetu trosu lima ne'ebé ligasaun husi fatin ida-ne'e ba iha Makadade. I atu informa mós prosesu balu, trosu lubuk ida ne'ebé atu liga ba Arlo, Doro, ho ba Iliana mós iha hela prosesu. Iha hela prosesu, espera iha tinan ida-ne'e bele fó sai tan husi Pala ba Baruana ho Akrema. Hafoin halo lansamentu, Vise-Ministru ba Infraestrutura ho nia ekipa tékniku hamutuk ho autoridade lokál kontinua halo observasaun ba projetu ne'ebé kompañia balun halo ona, maibé bee sobu hodi halo estrada kuak ba daudaun. Abraão Amaral, GMN.